Muimeleli wa Shovha vha ri vha na fulufhelo uri khothe khulwane i nga lavhelesa mulandu uyu nga dziṅwe nḓila, zwine zwa nga sia i tshi thudzela kule mulandu wa bulayo. Ramilayo wa Shovha vho mu ṱalusa sa muthu wa vhulondo ane a khou ḓo vha khotsi hu si kale. Vhuṱanzi ho ṋetshedzwaho nga muthu we a vha o tholiwa kha bulayo iḽo ho khwaṱhisa vhuṱanzi ho no kuvhanganiwaho nga vha vhutshutshisi ha muvhuso he vha kuvhanganya u bva tshe tsengo iyi ya thoma. Muhwelwa onoyo ndi vhe vha vha vho vhonala kha zwifanyiso zwa vidio vha tshi khou dzhia Pule muḓini wa Shovha ḓuvha ḽe a vhulaiwa ngaḽo, hune Shovha o vha o imela kule nyana na goloi. Shovha u khou tou ima kha ḽa uri ene ha ngo zwi vhona uri Pule o dzhiiwa nga Vho Malipane nga ḽeneḽo ḓuvha. Nahone u thudzela kule fhungo ḽa uri o vha o ima nnḓa lwa mithethe yo no swika miraru nga iḽo ḓuvha naho zwifanyiso zwa vidio zwo bvisela khagala zwoṱhe zwo bvelelaho. Muhaṱuli Vho Stuart Wilson vha ri vhuṱanzi vhune ha khou ṋetshedzwa nga Shovha a vhu pfesesei uri o balelwa u vhona uri munna vho vho dzhiaho Pule ndi Vho Malipane vhane hu na miṅwaha i paḓaho fumi a tshi vha ḓivha nahone munna we a amba navho lwo vhalaho vhegeni dza u livha kha bulayo ḽa Pule. Vha muṱa wa Shovha vha ri Shovha ha na mbuno dzo khwaṱhaho dza u ita khumbelo ya khaṱhululo nahone vha ri zwine a khou ita u khou tou vusa matsivha khavho. Muhaṱuli Vho Stewart vha khou lavhelelwa u ṋetshedza khaṱhulo nga Musumbuluwo u ḓaho wa ḽa 20 ḽa ṅwedzi wa Lara.